Nani. Oke, khazan tatai buksong. O jaga Agartala Krishna Nagar ni aki coupon result rana nai tongkha. Mo tangbai kha. Krishna Nagar je nani musungnai rok nai hobai di. Onkhe yang kangkhe asukjak nai. O aro khe ticket phalai tong. Phalai yang mon kisa phunugan. Baksa je nani musungnai rok kangkhe sopaibai kha. Tei gonta ke 1.5 gonta rong bisingo khe chenglek thangsi nai. Yang o phunuk sidi. Aram chali tongkha. Taklir tasek. Taklir kira kharam. Garabotik se tongkho yang phunuk sidi. Yang phunuk di. Yang o tongkho. Pare. Yang o. Tan abo khela chalnai sikang. Boron phaikhe. South ni sir. South ni phai July bari ni phai sung. July bari ni. Tiga tan sama lainnya phai menta. Ha? Sadi. Nunggu tan stan kho. Ha? Tani tongkho. Pai nai kha ang dupsara ni. Oke. Ikan tong. Ayam phunugad do. Ayam phunugad. Di jangan do. Ayam phun sai sim tong do. Oke. Nani musungnai rok phai musungnai phaiman ko. Tana musungnai rok tani man ko ro phainai. Jefro sali wa afro norok phunuk sinai ke tei sirapsa na singra de. Paris. Nang bayar ke tempat kita.